Jagat ing kéné. Apan hana kabiapara. Om Astaka Yata Akusala. Om Sumana Pasriang Jrip. Om Tiang Wijaya. Genah-genah pun sira. Luriata di Gunung Mahameru. Sunyo katon maruanten kanang jagat ayu. Puri sapamijilan ira. Yang yang sapuh jagat. Yata pinaka nateng maruanten kanang marga tiga. sira tuanti. Urusan abah maruwantani kanang Siti Danu. Suksma sira tuanti. Pangatan wateking waduanku, petak jana kabeh maruwantani kanang jagat. Sap-sap merana, rubuh gering, ngebak maruwantani kanang jagat raya. Apa yata menawi samangkana? Yata anggo suksma ritual sira ngulun wirai mangki. Manawa kirang kanang yadnya. Manawa kana singsal. Cegah! Cegah! Ora samangkana. Abdini anira mangke bipraya. Nyat pada lawaning sira, Hyang Hyang Betara Lingga Pada. Lamakana sida. Pepareng magendu rasa lawan sira Hyang Sapuk Jagat. Kosong pabrik singgih. Hyang Hyang Lingga, Guru Lingga Buana pangandika. Raya teki sisi anjang ingandika. Hyang Sapuk Jagat. Oh, pedok luwir kai mangke. Lakina. Tumedun, tumedun, jeng ingandika Paduka Betara. Madani pada kaput. Wantian ri kraman Ida Sang Hyang Lingga Buana. Maka guru mikanang madya pada wiparaya yata cemeton juga anapa kanikanang siti. Segera. Luar sanyan sira maka nati nikanang. Kéwala agi-agi. Tutur sira Hyang Hyang. Gantian mawas-awas sira kraman ikanang, ikanang. Déwék. Sang Hyang Sapuh Jagat maka nata nikanang wingan iku. Kéwala wanteka kenur muhun sira Sang Hyang Lingga Buana. Beparaya hagenu wirasa juga lawan ngingan iku. Om samangkana kaya kaya saturati. Ya, ana pada tumedun, tumedun jenengan iki. Déwa Sang Hyang Sapuh Jagat Kuhingan. Kang kadiang punapa kija? Dateng mangkene lawan kelawan sira Sang Hyang Lingga Buana. Maka nah, napi dikanang rah? Menawa kanda kang sawija karya, wis karyakena kelawan sira. Ora sangrungu sujari Lingga Buana. Oh, sira Hyang Sapuh Jagat tamtam matur. Oh, sama akena. Ulun Hyang Hyang Lingga Buana jenengan. Yoganing niki. Apa yatun mirtaniang samangkana? Nyat pada sira sapuh jagat ing kéné. Apan hana kabiapara. Katiba maring kanak jana kawéh marwati kanak jagat. Sap-sap marada, grubug gering. Tan pegatan marwati kanak kaya pati. Yatun mirtaniang. Sira yang sapuh jagat, abedeg lawan jengingane kruwé kemaki. Lomokane sini. Paduka Hyang Lingga Buana, sik lawaning sira yang sapuh jagat luir kemaki. Ori mangkat luir saja sira sang hyang sapuh jagat. Sang Hyang Sapuh Jagat ayu manas taba inganika. Nimitanian yata manguh akana lara kanikanan jagat raya. Mara telen sangkaning pinaka witnian maka yang-yang nikanang. Madya pada, ya tuan awe malu. Apan ida maka nata sida juga. Ya tuan awe kanang yadnya amara tista maruti kanang jagat raya. Niat pianto didini para sida manguh bakal kanang. Kerja kunang suwiji kanang negara. Iwala ayu kita mujarakana. Luar lampah kita. Ngelari kanang yadnya nora sakaning singsal kita ngawi kanang yadnya. Maka didini prasida kerta. Sida kanikanang jagat, sakananikanang malu. Wenang juga. Maka yang-yang anikanang jagat raya. Didini prasida temeton marut nikanang pertiwi. Berparaya anyapuh maka lara wigenanikanang jagat raya. Makanya. Oriu sangreng sujari Hyang Lingga Buana. Tansah lila rituas Hyang Sapuh Jagat. Cedih. Tansah mangkana kaya kayeng saturan inganiki. Rah mangke pepareng, nyat pada lawaning sira, yang yanging Giri Putri Giri Parwati. Yan mangkana pepareng, pepareng dapuri lampah sira, maka Hyang Lingga Buana peparaya anyat pada lawan sira Sang Hyang Giri Putri Natan Sisa. Ron samangkana lakina tungane sira. Sira yang sapuh jagat lampah. Déwa. Loh pada amet ikanang luwur. Keparaya. Umedek lawan sira Sang Hyang Giri Putri, maka hyang-hyang nikanang jagat raya. Dini sida tumudun, anyapuh sakananikanang. Sarwa mala, sarwa klesa, sarwa papa, sarwa wigna, kalawan ikanang sarwa roga. Mabener kaya kayeng sajaringan iki. Yan samangkana lakena, sigra-sigra tongtong kumatur, pepedek lawan sira. Waduh. pada kudu napakan di kanang sidi. Dirinya prasida, ia to anyapuh marga lara wingenan ikanang jagat raya mangkana luwih rampian ira. Giri Putri Déwa Déwi Sri Gangga Narmada Déwi Uma Gangga Saraswati Gayatri Déwi Wisnawi. Wus karengga. Yata pangastutin Hyang Hyanging Batari sapu jagat. Hyang Hyanging Lingga Buana. Yata maka nata muang ikanang pantitan ikanang buana. Wantian bulu praya. Wiprayan ira tumedun sira Hyang Giri Putri. Mapan ira tan lén maka Hyang Hyanging Purusa, Hyang Hyanging Pradanda. Tansah pinaka Hyang Sunya Nirbana, Sang Hyang Sunya Merta. Maka utpeti setiti, pralinaning ikanang Tribuana. Wantian tumedun sira Hyang Giri Putri. Wantian yata, wacinak-cinak, luur Gunung Mahaméru pasira. Pangawé méngang-méngang kang pertiwi tala. Gumeter ikanang parwata. Wantian yata. Katon prasana kira makruh. prasanna sira Hyang Giri. Enak-enak para pekit kéné. Oh, Sang Toga Singgih. Sira Hyang Sapuh Jagat. Pun ngogah yogan jenengan niki. Pepit! Apa anu rencana? Katidu maruanten di kandang jagat raya. Yatu nimir tadiah. Sira ulun katekaning Hyang Lingga Buana. Pun pada ling-lingih. Sira Hyang Giri Putri Luwir kai mangké. Wus kala biasa saturan ira. Akhir. Mundur. Hyang-hyanging Sapuh Jagat. Angkatiang parani kedang pangendan jagat. Lep. Maka pandita di kanang Ratu patut lawan Sri Japan. Siap. Wapulung maka hyang-hyang di kanang jagat raya. Mabener luir di kanang satuan sira Sang Hyang Sapuh Jagat. Dadaya luir nian mapara marara kan di kanang jagat raya. Apan sida juga wus ngelah di kanang yadnya, maka punyomian penyuda di margi kanang jagat raya. Dadi, ya tukari di kanang jagat manguh kaka di kanang mala. Mapan sira patut kabetari, maka Sang Hyang sangkan di kanang rat, wut di kanang wisya, lawan di kanang merja. Sira patut kabetari, maka wut nia mati sira Hyang Sapuh Jagat kalawan sira Hyang Lingga Buana. Beparaya aminta sih, walu nugrahanira dini sida. Anyapuh maka lalu dikenani kanang jagat raya maka. Wadah! Loh. Maka prasanaku maka rupingan. Ojo, aja inganika melara, aja manastap. Wana pakepoh ikanang jagat. Tanane lihat. Yata maka pangenan ikanang jagat kali luwih. Yata. Beli pangenan jagat kali. Yata kabeh ikanang jana. Wani permata kelawan widi. Wani permata kelawan wiku. Wani permita kelawan yadnya wanadat kelawan dresta. Ya makit sawit dia. Unang mati. Mapan kelaran ikang jagat sawit nian. Yata pemerintah. Wateking ngancangan kayangan. Sawate mata kebuta putih. Maka wenang yata. Ingani kepersama. Tumedun napak kena siti. Anyuda mala. Yata maputita. Yata pinaka pamlepeh ikanang jati. Yan mangkana luir pangastikaniran sira Paduka Betari. Antian tan kaweti yata pepareng lawan sira Paduka Betari muang sira Sang Hyang Sapu Jagat. Keparaya ananta makada ikanang jagat raya. Nanda, Hyang Hyanging Sapu Jagat natan ikanang jagat. Nanak Hyang Lingga Buana maka wiku nikanang jagat. Enak yata peparengga pangrestiti kanang jagat. Kawingking, kawingking, kawingking pepareng tumut lawan sira. Oh, yan mangkana. Oh, mangkana sigra, sigra. Kenapa dulu maris tengah iki? Sang Hyang Sapu Jagat. Sigra-sigra pepareng tumut lawan sira Hyang Betari maka hyang ikanang jagat. Diparaya ngelar kanang ngaran sika. Oh, oh, mangkana pakulun Paduka Betari. Loh, kenapa sigra bukite? Yang Amerika nang lunggih. Iya, iya. Maka ruang seranakan ira Betari kabeh. Wénten mangké peparainanga. Orang-orang sukiat gunang busana. Déwa Sang Hyang Sapu Jagat. Oh, waduh, adan sida mijil akanu. Luwir kawisayan tur kalani kanang akrangsuk kadi kanang busana. Napa lumaris, napa lumaris? Singgih. Oh, tuku putra jenengan iki. Oh, tontonakene. Nang Sapu Jagat wipraya rangsuk punang busane. Awas-awas sira Hyang Giri Putri, rikanan sira Hyang Sapu Jagat rangsuk punang busane. Lumaris, lumaris, lumaris. Om Astaka Yata Akusala. Oglung aku candi makuta gulung gede. Oh, busana aku lintang terang tadi. Luir kabinawa yata maka tejan. Nanda Hyang Lingga Buana gelar kedikanan kegelaran. Wadian Pandu Angarana sika itu lempur di kanang bebaturan sika. Wong eko cita sira Sang Hyang Lingga Buana. Kéwala tontonakena yayati sira Sang Hyang Lingga Buana. Rikalaning dublek marwuda di kandang bebaturan. Riwasang eka cita. Mutemuaken sira Sang Hyang Eka Kala, Sang Hyang Dwi Kala, Sang Hyang Tiga Sakti, Sang Hyang Catur Buana, Sang Hyang Pancasona. Maka pamungkat ning kanang sira Sang Hyang Nukupi Buana maka hararina. Mangkana mangkana. Nanda Hyang Sapu Jagat. Lila rituasina makut. Lumaris, lumaris tegep pagedegan gegelaran. Oh, selimpet aku dadi anak kuasa maya. Oh, kekudung liada. Jenazah kehidupan. Tunggu, layak. Nanda, loh enak pada lila-lila lawan. Waduh, mula kanikanang kelawan. Sigelep, atan kaweditan wikang sira Sang Hyang Widi. Laksamana Pusriang Giri. Luwih rianto matur gamah. Ada dali. Lilo, lilo rituasing sungkai.